semuanya. Sama-sama ustadz juga beda loh. Ya beda, bismillahnya sama Ustadz Halimi sama bismillahnya tukang urut. Beda. Tetap aja Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahnya Ustadz Halimi segitu aja goceng udah. Hah? Bismillahnya tukang urut lo sama-sama bismillah, bismillahirrahmanirrahim, kedebong raras, kedebong raras, kedebong keraras, abong kagak waras, 200.000 paling, ya kan, ya kan, ya kan. Masing-masing rezekinya dan beda-beda. Maka semua kita diajarkan berusaha. Orang kalau usaha doang tanpa doa berarti itu orang yang sombong. Doa doang nggak pakai usaha itu namanya orang males. Islam bukan agama pemalas. Siang kita usaha, malam kita berdoa, siang bantu doa, siang kita usaha juga. Sebelum usaha buka dagang, sholat duha, ya Allah rezeki saya masih di atas langit turunin ngapa, kalau masih ada di bawah bumi keluarin ngapa, kalau masih ada yang jauh deketin ngapa, kalau masih sedikit banyakin ngapa, kalau masih ada yang haram halalin ngapa. Boleh doa ada ngapahnya, Tuhan juga dengar ya Bu. Iya, kenapa? Karena kita orang Islam adalah agama bukan agama pemalas. Maka ujian iman berat, tantangan godaan banyak. Apalagi mau ibadah Ibu. Orang kalau udah mau ibadah setan sibuk po. Paling repot setan. Orang mau ibadah. Sekarang diuji kita dengan setan-setan. Banyak sekarang masuk setan ke kampung kita, ke rumah kita. Di kamar kita banyak setan, terutama setan gepeng. Olahraga, olahraga kaos minjem. Bukan main. Gue sih minta ampun, 1000 ampun. Ini satu nyisot aja, ini satu ngelapin salon aja. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Aja kadang-kadang, kadang-kadang zohor kena, asar terlepas, asar ketangkep, maghrib lewat, maghrib kena, isya lolos. Wah, apalagi subuh bablas sudah. Subuh godaannya rada berat, apalagi buat bapak-bapak. Wah, godaan subuh terdengar dari musola Al-Hidayah. Wah, musola masjid pada as-salatu khairum minan naum. Ujian datang buat bapak-bapak. Apa ujiannya? Angin kenceng, hujan gede, geledek gede, listrik mati, bini kutangnya debleh. Wah, ujian buat bapak-bapak. Kalau iman kuat, mantep, lempar selimut, ambil sejadah, berangkat ke masjid, ke musola. Alhamdulillah. Tuh, makanya Ibu, pelajaran yang kita ambil pertama dari Isra dan Mi'raj ini adalah tentang iman, yakin. Maka selesai Rasulullah Isra dan Mi'raj, di situ kelihatan mana yang beling, mana yang emas, mana yang loyang. Ketahuan yang beriman makin mantap, yang setengah-tengah jadi beriman, dan yang kafir mungkinan kafir. Kelihatan jelas keimanan seseorang selesai pelaksanaan Isra dan Mi'raj. Kelar Isra Mi'raj, ayo iman biar mantep, akidah biar kuat. Biarkan zaman berubah, akidah jangan goyah. Silahkan masa berganti, yang penting keyakinan jangan mati. Iman banyak tantangannya, godaan ujian iman banyak. Udah rapi kita mau ibadah nih, ada aja halangannya. Udah mau ngaji rapi malam Jumat mau yasinan, pas keluar rumah gerimis. Itu bukan orangnya yang keluar, tangannya yang keluar rumah. Ya gerimis. Ngomong dalam hati, gerimis lagi mau ngaji, ntar juga gede, gede, manjur banget itu omongan. Kadang malam Minggu mau dangdutan juga luar nonton. Nah, kondangan, nah kalian nonton dangdut nih, seru nih. Eh, gerimis juga ya, gerimis lagi menonton dangdut. Ah, ntar juga penter, penter, manjur. Kadang-kadang ngomongan ya, Bu, ya, Bu. Tantangan iman berat, Abang, godaan iman berat. Ketika panggilan masuk azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, pelanggan masih antri langganan kita, ya, Bu, ya, Bu. Di situ diuji keimanan kita. Biarkan, Ibu, urusan rejeki emang Allah yang ngatur, bener. Kita yakin bahwa kita dagang, berniaga, berjualan di pasar, semuanya Allah sudah atur kok rezekinya masing-masing. Rezeki nggak bakal ketukar. Allah udah bilang tuh, udah jelas rezekinya masing-masing. Kambing rezekinya rumput, bener, Bu? Ayam rezekinya sisa besek kita nih, ntar kalau ada ya kan? Ya, kucing rezekinya tikus, tikus rezekinya cacing, cacing rezekinya tanah, kambing rezekinya rumput, macan rezekinya kambing. Semuanya dia disebut manusia. Biar kata ustadz, sama-sama ustadz, rezekinya beda-beda, Teh, ya kan? RT rezekinya beda sama Pak RW, RW rezekinya beda sama Pak Lurah, kepala manajer beda rezekinya. Oh, ya kan, ya kan, ya kan? Beda-beda semuanya. Sama-sama ustadz juga beda loh ya, beda. Bismillahnya sama Ustadz Halimi sama bismillahnya tukang urut beda. Tetap aja Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahnya Ustadz Halimi segitu aja goceng udah. Hah? Bismillahnya tukang urut lo sama-sama bismillah, bismillahirrahmanirrahim, kedebong raras, kedebong raras, kedebong keraras, abong kagak waras, 200.000 paling, ya kan, ya kan, ya kan? Masing-masing rezekinya dan beda-beda. Maka semua kita diajarkan berusaha. Orang kalau usaha doang tanpa doa berarti itu orang yang sombong. Doa doang nggak pakai usaha itu namanya orang males. Islam bukan agama pemalas. Siang kita usaha, malam kita berdoa. Siang bantu doa, siang kita usaha juga. Sebelum usaha buka dagang, sholat duha, ya Allah, rezeki saya masih di atas langit, turunin ngapa. Kalau masih ada di bawah bumi, keluarin ngapa. Kalau masih ada yang jauh, deketin ngapa. Kalau masih sedikit, banyakin ngapa. Kalau masih ada yang haram, halalin ngapa. Boleh doa ada ngapahnya, Tuhan juga dengar ya, Bu. Iya, kenapa? Karena kita orang Islam adalah agama bukan agama pemalas. Maka ujian iman berat, tantangan godaan banyak. Apalagi mau ibadah, Ibu. Orang kalau udah mau ibadah, setan sibuk, Po. Paling repot setan. Orang mau ibadah. Sekarang diuji kita dengan setan-setan. Banyak sekarang masuk setan ke kampung kita, ke rumah kita. Di kamar kita banyak setan, terutama setan gepeng. Nih setan gepeng nih, Po, nih. Di rumah kita nih banyak setan gepeng, ya kan? Iya, anak megang HP, emak megang HP, bapaknya megang HP, mau tidur masih megangin HP, bangun tidur yang dicari HP, berantem gara-gara suami istri berantem banyak kasus gara-gara namanya di situ cakep ya enggak, Ustadz Halimi, kagak taunya Halimah. Bu, Bu, nih godaan, ujian, tantangan begitu besar, maka iman harus mantap. Kenapa? Karena semua panggilan kita ibadah adalah iman. Nih menyambut Ramadan dikit lagi, kan puasa panggilan iman, Bu. Bener? Kalau bukan panggilan iman, gak mungkin kita bisa lapar-lapar, haus-haus di siang hari. Kalau bukan karena iman, gak mungkin kita mau haus-hausan, lapar-laparan, bener. Puasa itu panggilan iman, maka syarat wajib puasa dalam ilmu fikih ada. Yang pertama Islam, yang kedua balig, yang ketiga berakal, yang keempat mampu. Berarti orang nanti di Ramadan kagak ada yang puasa, itu orang kurang syarat. Ya kan? Karena puasa ada syaratnya. Pak Ustadz, dia kan orang Islam itu, kok nggak puasa? Barangkali belum balig. Orang belum balig, biarin. Au, Pak Ustadz, anak udah dua masih belum balig. Dia barangkali belum mampu, dia lagi sakit kali. Orang sakit mah nggak boleh puasa lah. Sehat, Ustadz, orang saya lihat badannya gemuk, keren, gagah, berarti gila. Akalnya nggak ada. Biarin orang gila, nggak ngapa-ngapa ya, Bu. Ya, Bu, panggilannya iman. Salat panggilan iman. Ketika datang azan, datang panggilan iman. Untuk apa? Melaksanakan ibadah. Kita taqarrub kepada Allah. Maka kita ambil pelajaran dari Isra Mi'raj. Isra artinya jalan, jalan tentunya maju, Mi'raj artinya naik, naik sudah tentu ke atas. Selesai Isra Mi'raj, ibadah kita lebih maju dan meningkat.